Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, lagi dan lagi kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas segala nikmat yang Allah Subhanahu wa taala telah berikan kepada kita. Dan tidak lupa juga kita berselawat kepada Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kerana pengorbanan Nabi, kesusahan, penderitaan Nabi untuk sampaikan agama. Dan alhamdulillah, Allah Subhanahu wa taala telah beri kita hidayah untuk memeluk agama Islam. Hari ini kita akan menceritakan kisah-kisah tentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para sahabatnya. Sebelum kita menceritakan kisah ini, jangan lupa di-subscribe, like, komen dan share konten ini. Kisah tentang ketakutan sahabat-sahabat Rasulullah SAW jika terjadi pertentangan terhadap perintah Rasulullah SAW. Dikeluarkan oleh Ibnu Ishaq dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhu bahawa sesungguhnya Nabi SAW berkata kepada para sahabatnya pada hari perang Badar, "Sesungguhnya aku mengetahui bahawa kaum lelaki dari Bani Hashim dan selain mereka telah keluar secara paksa tanpa suatu keinginan untuk memerangi kita. Oleh kerana itu, siapa saja di antara kamu yang menemui seseorang dari kalangan Bani Hashim, janganlah membunuhnya. Barang siapa yang bertemu dengan Abu Al-Bukhari bin Hisham bin Al-Hadis bin Hasad, janganlah membunuhnya. Barang siapa yang bertemu Al-Abbas bin Abdul Muttalib pamannya Rasulullah SAW, janganlah membunuhnya, kerana sesungguhnya ia adalah dari kalangan mereka yang keluar dalam keadaan terpaksa." Abu Huzaifah bin Rabi'ah radhiyallahu anhu berkata, "Apakah kami akan membunuh bapa-bapa kami, anak-anak dan saudara kami dan meninggalkan Abbas tanpa membunuhnya? Demi Allah, jika aku berjumpa dengannya, pasti aku akan mencincangnya dengan pedang." Kata-kata Huzaifah telah sampai ke pengetahuan Rasulullah SAW. Lalu baginda bersabda kepada Umar radhiyallahu anhu, "Ya Abu Hafs." Umar radhiyallahu anhu berkata, "Demi Allah, itulah pertama kali Rasulullah SAW memanggilku dengan nama Abu Hafs, nama gelaran Umar radhiyallahu anhu." Rasulullah SAW bersabda lagi, "Apakah ia ingin memancung kepala pamannya Rasulullah dengan pedang?" Umar radhiyallahu anhu berkata, "Ya Rasulullah, biarlah aku memancung kepalanya dengan pedang. Demi Allah, ia telah menjadi munafik." Mendengar itu, Abu Huzaifah berkata, "Aku tidak merasa aman kerana perkataan Umar itu. Aku terus dalam keadaan ketakutan, kecuali aku mengkifarahkannya dengan mati sebagai syahid." Abu Huzaifah telah gugur syahid di dalam perang Yamamah, sebagaimana dalam Al-Bidayah. Dikeluarkan juga oleh Ibnu Sa'ad dan Al-Hakim dari Ibnu Abbas serupa dengannya. Kata Al-Hakim itu adalah hadis sahih di atas syarat Muslim. Dikeluarkan oleh Ibnu Ishaq dari bapaknya dari Ma'bad bin Ka'ab, katanya, kaum muslimin telah mengepung Bani Quraizah selama 15 malam, sehingga kepungan baginda SAW itu telah menyempitkan hidup mereka dan menyebabkan mereka menjadi takut sekali. Lalu ketua kaum muslimin Ka'ab bin Malik menawarkan mereka agar memeluk agama Islam. Jika mereka enggan, kaum wanita dan anak-anak mereka akan diusir dan mereka akan ditawan. Jangka waktu yang diberikan kepada mereka hingga hari Sabtu berikutnya. Mereka bertanya, "Kami tidak akan beriman dan tidak akan menunggu sampai malam Sabtu. Apa gunanya hidup tanpa anak-anak dan kaum wanita kami?" Mereka pun mengirim seorang utusan kepada Abu Lababah bin Abdul Munzir radhiyallahu anhu. Mereka adalah saudara-saudara Abu Lababah. Mereka meminta usul darinya apakah harus mengikuti hukum Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu Abu Lababah telah menunjukkan ke arah lehernya yang bermakna mereka hendaklah berperang memerangi kaum muslimin. Setelah memberi usulan itu, ia pun digiring ke masjid Nabi dan diikat di sana sehingga Allah menerima taubatnya, sebagaimana dalam Fathul Bari. Allah SWT telah berfirman mengenai peristiwa atas Bani Quraizah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa anzalal ladzina zaharuhum min ahlil kitab min sayasihim wa qadhafa fi qulubihimur ru'ba fariqan taqtuluna wa ta'siruna fariqa wa awrathakum ardahum wa diyarahum wa amwalahum wa ardallam tata'uha wa kana Allahu ala kulli syai'in qadir. Dan dia menurunkan orang-orang ahli kitab Bani Quraizah yang telah membantu golongan-golongan yang bersuku
yang bersekutu dari benteng-benteng mereka, dan dia memasukkan rasa takut ke dalam hati mereka. Sebagian mereka kamu bunuh dan sebagian yang lain kamu tawan, dan dia mewariskan kepada kamu tanah-tanah, rumah-rumah, dan begitu pula tanah yang belum kamu injak. Dan adalah Allah Maha Kuasa atas segala sesuatu. Quran Surat Al-Ahzab ayat 26 sampai 27. Dinukilkan dalam Al-Bidayah dari Musa bin Aqabah yang di dalam jalurnya dinyatakan sebagai berikut. Mereka berkata, "Ya Abu Lababah radhiyallahu anhu, apakah pandanganmu? Apakah perintah engkau terhadap kami? Kami tidak mempunyai kekuatan untuk melakukan perang." Abu Lababah radhiyallahu anhu pun menunjukkan ke arah lehernya dengan tangannya dan meleretkan tangannya itu di sekeliling tengkuknya yang merupakan isyarat kepada perang. Setelah memberikan pandangan itu, ia menyadari bahawa ia telah terjatuh ke dalam satu fitnah yang besar. Ia berkata, "Demi Allah, aku tidak akan melihat ke arah wajah Rasulullah SAW sehingga Allah menerima taubat nasuhaku dan Allah mengetahuinya." Kemudian ia pun kembali ke Madinah dan mengikat kedua tangannya pada sebatang kayu di masjid itu. Ia mengikat tangannya itu selama 20 malam. Rasulullah SAW bersabda tentang Abu Lababah, "Apakah Abu Lababah selesai berunding dengan saudara tirinya?" Baginda SAW diberitahu apa yang telah dilakukan oleh Abu Lababah itu. Maka Rasulullah SAW bersabda, "Sesungguhnya ia telah ditimpa oleh fitnah. Jika ia datang menemuiku, pasti aku akan meminta ampunan untuknya. Jika ia telah mengambil tindakan seperti itu, maka aku tidak akan menggerakkannya sehingga Allah memberikan keputusannya sebagaimana yang dikehendakinya." Dikeluarkan oleh Al-Bukhari dari Anas bin Malik radhiyallahu anhu bahwa Nabi SAW telah menyadari akan ketidakhadiran Sabit bin Qis radhiyallahu anhu. Seorang lelaki berkata, "Ya Rasulullah, aku akan memberitahumu mengenainya." Ia menemui Sabit bin Qis radhiyallahu anhu yang sedang duduk di rumahnya dalam keadaan menundukkan kepalanya. Ia bertanya kepada Sabit, "Apa yang telah terjadi padamu?" Sabit berkata, "Aku telah melakukan kejahatan." Sabit bin Qis radhiyallahu anhu telah meninggikan suaranya lebih dari suara Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan sesungguhnya amalannya telah batal dan dia dari kalangan ahli neraka. Lelaki itu pun mendatangi Nabi sallallahu alaihi wasallam dan memberitahu apa yang telah dikatakan oleh Sabit bin Qis radhiyallahu anhu itu. Kemudian lelaki itu kembali menemui Sabit dengan berita gembira bahawa Rasulullah SAW telah memberitahunya, "Pergilah menemuinya dan katakanlah kepadanya bahawa kamu bukan dari ahli neraka tetapi ahli surga." Di dalam riwayat At-Tabrani dari Atta Al-Qurasani dari anak perempuan Sabit bin Qis bin Syamas radhiyallahu anhu katanya, "Aku pernah mendengar bapakku berkata, tatkala Allah mewahyukan kepada Rasulullah SAW ayat yang berikut ini, wala tusa'ir khaddaka linnasi wala tamshi fil ardi maraha innallaha la yuhibbu kulla makhtalin fakhur." Sesungguhnya Allah tidak menyukai orang-orang yang sombong lagi membanggakan diri. Quran Surat Luqman ayat 18. Setelah ayat itu diwahyukan kepada Rasulullah SAW, Sabit merasa amat sedih dan tertekan sekali. Oleh karenanya ia mengurung diri di dalam rumahnya, mengunci pintu rumahnya dan menangis. Rasulullah SAW mengirim seseorang untuk mengetahui apa yang terjadi atas Sabit bin Qis radhiyallahu anhu. Sabit radhiyallahu anhu memberitahu, "Aku adalah seorang lelaki yang sangat mencintai kecantikan dan aku adalah ketua bagi kaumku. Namun demikian Rasulullah SAW telah berkata kepadanya, kamu bukanlah dari kalangan mereka. Bahkan kamu melalui kehidupan kamu dengan kebaikan dan akan mati dalam kebaikan juga, dan Allah akan memasukkan kamu ke dalam surga." Perawi berkata, ketika Allah Subhanahu wa taala mewahyukan ayat yang berikut ini kepada Rasulullah SAW, ia telah melakukan perbuatan yang sama. Ya ayyuhalladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wa la tajharu lahu bil qaul kajahri ba'dikum li ba'di an tahbata a'malukum la antum la tash'urun. Wahai orang-orang beriman, janganlah kamu meninggikan suara-suara kamu di atas suara Nabi, dan janganlah kamu berbicara dengan suara yang tinggi kepadanya sebagaimana kamu berbicara dengan sekuat sesama kamu. Jika tidak, amalan kamu akan binasa sedangkan kamu tidak menyadarinya. Quran Surat Al-Hujarat ayat 2.
Rasulullah SAW diberitahu kepada Sabit radhiyallahu anhu itu, maka baginda sallallahu alaihi wasallam mengirim seorang utusan untuk bertanya mengapa ia telah berbuat demikian. Sabit memberitahu bahawa setelah ayat itu diwahyukan, ia merasa sangat takut amalannya akan batal dikarenakan ia mempunyai suara yang tinggi. Nabi sallallahu alaihi wasallam pun berkata kepadanya, "Kamu hidup di dalam keadaan terpuji dan kamu akan mati sebagai syahid dan Allah akan memasukkan kamu ke dalam surga." Maka dinyatakan hadis di atas dari Muhammad bin Sabit Al-Ansari radhiyallahu anhu bahawa Sabit bin Qis radhiyallahu anhu berkata kepada Rasulullah SAW, "Ya Rasulullah, aku takut sekiranya aku akan binasa." Rasulullah SAW pun bertanya kepadanya, "Mengapa demikian?" Sabit radhiyallahu anhu menjawab, "Allah telah melarang kita agar jangan suka kepada pujian terhadap yang kita lakukan, tetapi aku sangat menyukai pujian ini. Allah telah melarang kita juga agar jangan menunjuk-nunjuk, tetapi aku amat suka kepada kecantikan. Dia juga melarang kita dari meninggikan suara lebih dari suara engkau, tetapi aku mempunyai suara yang tinggi." Rasulullah SAW pun bersabda, "Ya Sabit, apakah kamu tidak rida untuk hidup dalam keadaan terpuji dan mati sebagai syahid dan masuk ke dalam surga?" Sabit pun menjawab, "Ya, aku rida ya Rasulullah." Perawi berkata, maka Sabit bin Qis radhiyallahu anhu menghabiskan hidupnya dalam keadaan baik dan mati terbunuh di dalam perang menentang Musailamah Al-Kazab. Kata Al-Hakim, itu adalah hadis sahih atas syarat Al-Bukhari dan Muslim. Alhamdulillah, itulah kisah-kisah tentang sahabat Rasulullah SAW. Semoga apa yang kita dengar dapat kita memahami, mengamalkan dan menyampaikan kepada orang lain. Kita tutup dengan doa. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.